RVA Tedim Chin Service panin kong muak uh hi. Pope Francis tawh kisai thuthak pawlkhat hawmkhiatna hong nei nung. Thuthak hawmkhiat ding tengin a lianbel siampipa Pope Francis i zato tembaw tawh COVID-19 hamsatna tuakte huh. A lianbel siampipa in ama khut nuai-a om social science sanga dingin pawlpi member thakte vaipuak pia. Pope Francis in Brazil gam zato a ding huihdih nasep pia. Sri Lanka gam a ding siadaw thak tel. A lianbel siampipa Pope Francis i zato tembaw tawh COVID-19 hamsatna tuakte huh cih thu kong hawmkhia ding hi. Hih tembawpi in a lamdangna tampi sem khin zo a, guntung a om mite cidamna le lametna khuavak tampi puak khin hi. Zatui zahate pua-in Amazon guntung a om mite kiangah pai-in huhna pia a, zatui tawh bawl ding a kisam mi 70,000te a cing a kep zawh kum khat bang pha ta hi. Latin American siadawte kipawlna website a dotna a dawnkikna ah hih zato tembawpi pen tu laitaka pulnatna do nadinga a kipuah pha kik hi ci hi. Tembaw a zuite in gam mite tungah cidamna tawh kisai thute genna a kisap a le huhnate zong pia pah hi. Mita 32 a sau tembaw tungah cidamna lam nasem mi 23 pha uh hi. Tembaw sungah thukikupna inn dei, ki-atna inn dei, natna zonna inn dei, zatui koihna inn dei, kidalkholhna zatui kisutna inn dei, dathaina le ha tawh kisai natna etnate zong behlap uh hi. Pasian vaihawmsakna tawh Brazil saklamah Pasian nasem ahi Bishop Bernardo Barman le Franciscan Sister-te huhna tawh nasepna tangzai mahmah hi. Hih zato tembaw in 2019 July kha pan kipan Amazon guntung a om cidamna lamah huh dinga kisam mi tampite lawhcing takin huhna pia hi. A lianbel siampipa in ama khut nuai-a om social science sanga dingin pawlpi member thak tel. A beisa July ni 10 ni-in a lianbel siampipa Pope Francis in Chile gam mi Pedro Miranda Kurt, Italy gam pan Mario Draghi, Nigeria gam pan Kokunra Adetokunbo Agbotaen Ekhafanate social science sang i pawlpi thak member dingin vaipuak piakna nei hi. Hih sang pen a lianbel siampipa Pope John Paul nihna in 1994 January kha ni 1 ni-in hong hi. Hih sang honna i ngimna in social science lam lai hoihtak kantel theih nading le khantoh theih nading a diakdiakin sumbawl sumzuakna, tangpi nuntakna lam sinna, thukhun vai le gamvai tawh kisai theihtelna a neih nading uh ahi hi. Hih sang pana kisin subject-te a kihilhna hangin pawlpi sungah pawlpi thuhilhnate mailam hunah muibun tak sepkhiat theih nading hi ci hi. Pope Francis in Brazil gam zato a ding huihdih nasep pia. A lianbel siampipa Pope Francis in COVID-19 pulnatna a veite zat theih ding ventilator le thermometer Brazil gam a Campana Marabá zato ah piakhia hi. Hih piakkhiatna tawh kisai-in Brazil gam a siadawpa in hih vanten mi tampi nuntakna hun zo ding ahih manin Pope pa itnate lungdam ko kawmin a kisam mahmah munte ah zang nung cih zong gen hi. Sri Lanka gam a ding siadaw thak kitel. Sri Lanka gam i khuapi ahi Colombo Diocese a Cardinal Malcolm Ranjith a huh ding Father Anthony Ranjith tungah July 13 ni-in Pope Francis in siadaw za pia hi. Tua kong hawmkhiat Pope Francis thuthakte pen Vatican News panin a kila hi. RVA Tedim Chin Service hong etsak, hong ngaihsak mimal kim khat ciat tung lungdam mahmah hi. Kei pen Rosa Zam Nu hi.